Mushana Production. Wanyeta nantaka chitemere mbwene obwe wasiba mu rutoki mbwene ubwo nyonkorere kikunda nandiye nizakutemera kitoke haka warena musigeho otari kutegura haka nangwa nabusha kandi n'icurwari mama kwagarikira umurwari nanta kugambira ngo nari kuza kuhinga asigare haka arategura haka iyo kiriyo muri yebyo mama ye atawungambira iyo wabona kubikora umukamwana wabona umukamwana mama no manya ngo umukazi mukazi murofa cyawire owarojya hashi cyawire kasumanya twangambira biriya ngenda kureba shino umanya kwehuruhuru na mukazi murofa atkash icyakize kunshemeza no kugira ngo ashugine mazima kumango ashugine ashugine mama kumashugine yana atambura akantu ko kushugana nakagenda nakamuganisa nari kiranyo tukakireba ati kuza kugera anti konka mwene mama omwischaine nk'ikibunu omwana wanje mbe hati kuza kujya tati mbene nyokunyiha ati nogenda ugamba noha na tata ganzo wabo noro kunkusha bayantwaro wabo ko wabo shente bagihagitekaho ati ninkujugisa atandika atentez ishatu ntinyataka nukirwaga na mashagente ato ineki ntinyine mbuzezi amango yibamperekire kashika cyagitwari ngaruka njigaruza entame yakahuji yagikiriza yakahuji yagikiriza nomanya kuza kugira atano mukitu reba ubwo gupasta cyecwe umunywanuwe nakutugitira busha mwana wanje wagwa mu bintu ati yawungambira buri kimwe kiri iki cyo cyakorwa ruhanga iwe gambira bakazi bagenzi bawe ati nishayo bugenyi yonyiro kugambira bici bagenzi bawe mwiho bunyansa ubudora yarukirenka umukidara banzo rete batabana batibirunura hati irukango yete batabana batibirunura barakyeho moronje ashogeine wihazarwa takashamba nahuga mama nikugambira ntabona mwishe omwishe wamukoze omwishe ashogeine imushuganurura aina mironi korubare aina meshoni kenyonyoze aina ishocheni kobugara umwishta shogene yemushoganurura aina ibere niko mukankana aina
kuganurura. Eshayo mugeni yegiyahika nigamba bashenja mutagomeze kandi abishiki mwiho bunyanzi. Eshayo mugeni yegiyahika abakaze muso muhembano buru basigazi masezoko ejo muzi nayo mugibaje mutagirya maneje ikari kuribwa. Egini yoshaha eshayo mugeni egini yoshaha eshayo mugeni egini yoshaha eshayo mugeni kabasya ona mazamo monta hinkohoreze kuniyo kungira ngo munoyombera uko mwatakuze ntato ngo kijyana uhinga cyoka niyo tokaraba hantu ngo hagumire ona hatayikoreza buri zoba ahantu hagumire niyo rgayo hinga ho hahura yo mwana ureka kunjogajoga nojya kunje kuza kusihane miyakenga mwana ukare no kushomara jya ntoje tukorenye duheme sente zo kurebera unkati ni umwahabwira mwatakuze nguriyo no kono ukore cyeje ati uza kumyama byamo cyoka cyahinga niyo akaba hango basizana kujyamo ngo cyoka siyo wawaga hurire gahi ngawa ntimba hariya hari hemba mbaga sera yarwo turayumba gito uwe manyani nyina ngora fye uteme cyo tutahe nzo mu mbaga tuje yo mushiwe marantimba kandi nje sintorera mu mbaga korya mu mbaga yo mukuru wato konga muna gito rwa kanisa mukuru wanje mukazi murofu amna gito na katari icyo ngamba kumanya tukumanya tena iza gambiro go yo mushote mishito tugeze naiza tumu tuzamukora gurabo mukazi mafa nagitwa na katari erizo ndiba nanyize kugambira umwana ngo atemishito kitahe tuzo mukanisa mukazi mafa ukumanya mukuru wanje nagitwa na katari erizoba nari nyechaka erizoba nyarwa kanisa mwana wasa tugende ngo wanje katari erizoba ari yarwa kanisa nto bari erizobe reka mshange erizoba reka mshange toza kutema chitose okwinga kwa premakari nokora cha bete meria mburu wabati niba basiza mutabazize tujabagwa kuba kwesere nyakato ni ngegenda seme tata kazi mufaringa mukazi murofa yazamukoro kibuzi wara yazamukoro kandi wonoze nanyinzamukoro ogo tata ana mazima tata ni wakwana ukora kintu gache nakora kintu ana mazima tata nakora kintu ki ya nakora kintu ki
Onuko horizaho iki mazimu mushokuzire kuko mushoshobiri. Abito kwa ndiga homfengu no kura. Kura. Urabe mwisomero toine kura kigeme mo yawe. Ndi nyana rese okure mwisomero ko bazimbira ngayanzire kushoma. Nanje kushoma gambo zirase. Sese tugomo toje tukupera. Torandi. Ukagumana usimu mutermana n'abasiga. Ere kandi urya nanyembe hati mu mukore. Nivoro mushwa. Washo mushwa wazo mu mbaga. Waba hariye mbaga kandi kurabo speed. Tema chwo ngende turebe. Ni wateme. Biti yo mushwa wiwe. Yo mushwa. Iso muyichwe tari umuntu. Okabasha. Kandi muzeya Bernard. Muhaya wanje yaraba. Yaba hebi kumarukura. Aba kimuzeyi kanyanto y'umugeni. Mwana wanje kuja kwiyashanga mu kuboko sinagitwa. Otyo yaje kinega. Yakwa tumusiya gusheka ampa. Ati nana kwita umuntu. Jo kwasasi. Yes. Ogora ba. Deka ibyo gukora tubishyire ebyo birgeho umusigazi baba mutwino zo kubona ndijo wanyitegereza wito muntu nyuno bakwita wanyitegereza sinebyo birgeho sho yaringandira byo leta kakasyo leta kasiyako wito muntu bakoma fego umusigazi fego n'amagara leta kasiyako turebe leta mushiwe leta musyo sho yaringandira byo ngo leta musyo rebe leta nozo kubona ndijo abasigazi bijuire yogo muri nozo kubona ndijo yiretire mushiwe gutyo ijana butai ozo mutenyo beka barushinga tuwachimanye isha sho yanga mbiri utakafayo ukenda gukomera gusa ngaza kukomera gusa waramuze yo mwana ke yarite biye mwenye na nasho bigwenu hanyamba yaya kwisire mbaka abishoma mukamawita simwe batumwe n'abacira mwe bare kwija buzimazi mizobe nizo bari mutana mukamawita simwe omwami ntimba twakwashira sebo we bare kwija mukama kutera mugisha aha bwo kera no kujumbire mukamawita simwe haleluya mwe bishomwe izobe nizo bari mutano izoberi nizagita abagore 15 kama mbagore 15 twine mama mkatari amwe no mchara we mukamawita simwe binja ukuri kumanya nango utari kumanya bishema bibuli netugambira ngo mutuwena kabo no mukundwa ababonde cyita cyurojo mishaga ruhanga mukamawita simwe mwene zoberi omamkatari hano mchara we niwenda kugitwa mukamawita simwe twine mabagisi ko muri twe tubine ecuma akozire n'ikirungi kandi akiri kwisaranga ekitinisa haleluya mwenye nango mamkatari hano mchara we atalakambataho mukanisomu ata tubacire tubaterere mu ngaro tubacire mu kanisa kabishame buzimazi mama mkataria tumanya koko mchara w'ibinji turukumanya kandi tukija kurebera izoba kama utasimu nyakira abagore bo kubanza n'abanyamazo b'ikindi babare mnongo bushame tere mu ngaro tuyacire mamkataria kama shara mbere tuyacire mamkataria ahera mchara we ni bana bishame ni bana mamkataria no mchara we bayenda tawo kanisa mamkataria sema twakwashira kasha bakereka rura kama bishame twagare mamani mamkataria sema twakwashira ibana mchara wawe babare kwisha
musheretera abagore bita umugabo umwami Katarina sabababa kazakora umwami Katarina ameno para bisha umwami Katarina ameno mcharawe turashire umwanya wo ako kuna abagambere izebere bataho mushore ubukwera bani zakshabati narabagambere tyanjye twaraho umwami Katarina sabo ubugoro wizebe kakshabe ibintu byawe twaze kurakora nije kushaba umugore w'ishisha utambira kora wishe utambira kora tukomishaha kora bani zakushaba tukomisho oshuri n'umucara wawe kora oto nije kushaba oshuri n'umucara wawe misho ikanisa murebe yararuwe nanga tawe kandi mu bategereze bari mnonga shuri n'umucara wawe nyine kanisa murebe kandi ni wowe tegerezo hasana abantu batashanga we tera mu ngaro umwana wawe twambembera tuvumisha muri rumwe wewe ndasema ni mirimo yawe bazimana umwana Katarina tukureba intambwe leo hati kamba achire umwana Katarina n'umucyara mishaha nawe Katarina shweriwa mukazi murofa ukuba mukazi wanje Katarina twaza guceka icyo mucyara garuka bishimwe ukiri umugore w'inzobere twaza guceka icyo mucyara mucyara Katarina nije kushaba avuga ko byamushanju bwa ashama wamushanju abari ko turamisha de karaseji no mushago mishija wawe ibwamberi ubiha mutima gwawe nyawe mukazi murofa ningushweguye Katarina okuba mushija wanje nijaguma nikunda ninkwereza oyinamani ningotagine omboro ningombugiga okusya oburufere tanura kare katwasaka wamungara mwere karibu bakusya mwere mnoga abecekece bishime umwami Katarina n'umucyara batanga umushere oburukwera wabari umwami Katarina wabari umucyara wa Katarina n'abacira mpora bishime tugire kanisa katwisema ngekitebisa bishime katwisema nga ekitebisa mpora nije kushaba abagore tugaruke tushitame abagore tugaruke tushitame umwami Katarina uri umugore utasiga umucyara inyuma uri umugore w'inzobere nije kushaba utambure mpora n'umucyara wawe mugaruke muturizanye mpora babiri munanga babiri mukama w'ipasima bishime mukama w'ipasime icyo cyaba kigiye ceka icyo kugita abagore bitwashabe tubaterera mu ngaro murare munanga haturikizanye abagore batoze mpora mwenyine kintu kwenda kubagaragara umusore wangaya ko mukundwa narakwira cyo bwiga mukama w'ipasime ukana w'umwami Katarina amena umucyara we bayana barwo mu kanisa ntibashobora w'umwami Katarina n'umucyara wawe abize bakunze bashemeza basanazina kandi kibata amene cyo moyo kandi cyo bakorana w'umwami Katarina n'umucyara wawe mwere besi na kamekwe amazina mukanda Katarina mwere wisheme mwere Katarina ikuna muzima Katarina mwere Katarina n'umucyara wawe
Kushi mwana wanje kuntahurire imirimo orakora imirimo mwana wanje. Neje nco cyakwihokiza kuza kunanka kuza kuteza za koda mukashisha. Mwana wanje sho yagiraga bukore. Sho yamanyaga gukora imirimo. Urenda kunshwaza? Atemera umuntu cyo cyakucezokiza kuza kuteza za koda muri yakashisha. Kiwe tuyiroko kagukwata kwasoka gundira niyo konduga mumisho. Atoka kwata tena kumukwata hakanga. Kwata chutiyo gundira iroko. Tiya yanga. Katari hareka kunshwaza. Iwe gira, iwe roko gira. Sibira turuhire nyumwazi. Mwaruhashi mwaruha omuntu no oyino mukazi noruha. Reka kunshwazi we cyana. Katariho. Dukugaruke yodya. Yame bishkware ya yanga nyono ndamugirira. Kandi utakagaruka kuteza koda. Iroko tawe ndagaruka ku iroko. Iroko uze kujya. Deba. Kebiche. Hachaba we. Hatu mtamurano wawe katahize umugore. Hatu watandika kuba kuma necero. Kebiche. Hapana nubi. Haza Kataria. Kataria mami. Muhammad Kataria. Hachikan nechka wisho nyigire habo. Kataria. Habo hunchi mnyonu wanje. Onabya shikata na kuzomwirwaro. Kashemit kana hurabonire wabache. Wasiskarifo. Yayang. Na mama no jatinde nzomwirwaro. Kasho mwirwaro waza kuvunda. Aho byahika. Ndiyo nizomwirwaro. Wasiskarifo. Nenchi. No mama kazi tashugini. Muchumanyisa. Hato noreba. Nabasa kubera nturuzendo arazo bushamba. Abo kwanyombe ni mangu ashugine kata kizire ki tashugine. Mwene hato mugezi nazo mwirwaro. Katariho. Akatariho kenzo mwirwaro. Yondebe mushawe cyarangambi. Umukabishkibe biro. Iwe muhara wanti. Omwitashugine. Iwe muhara wanti. Kunyitira omwana batiyo. Katari. Nuko zumwirwaro umwana yerwaneho. Mwene usheje myaka yawe yona yeyo kumi. Kunyitira omwana iwe muhara wantimba. Kububeha ngo sugine ku. Onka Katariho gume. Wanyitira omwana. Ogumota kafa yo Katariho nimza kuterera. Ebawe. Muhara wantimba wogishowe. Nchona nekirangara. Mwene mazima hati nkebi nenki. Katariho bwire bwamazira ye kumerera. Ni muhereze. Omwana wanje yamwita soya pepe. Mukazi murofu. Bisimaza. Yobaraka kushangwa shugini. Kanogamba. Ukaba shugini. Mwene yakubuze kibuzo. Ona nkete kibuza sheme kuba na kibuza. Oha. Yebyaha byandemo. Nikambe naruga. Nibe bakamwana. Kambe naruga. Muhara wantimba. Pepe umwana wanje wamwita. Kugira ngo mungugurire mutushugi ngushugine kuhumbo giye kirangare cha. Garukango wanje. Aha. Unda we. Wanje. Ndetera kachai. Kare. Dauka mwana wanje. Mamorira. Ndira chu. Ndira. Nenji. Irizoba ko inebigambo biki. Nyine bice. Nenji. Mukazi murofa yanyitira umwana. Mwana ki? Katariyo. Katari hayafa. Mahara wantimba sinamanyeki yankorera umwana we. Mama kanta kwetegera. Oramanya kugambira umwana wanje ngo muhara shugine. Kumbe nekirangare cha. Wangira ngo Katari hayafa wankanganiyo. Wagira ngo mwana wawe ngayo shobwe tiyamwita.
Murire muta? Turire je. Kuna shtuwa ndetera chikopo tindanywa chai. Chai yawa. Chai yawayo? Mazara lete kitore. Salama. Mazara shorirota. Ndireje. Mazara kanogamba. Nishi mazara. Okashwererwa myaka engani? 19. 19. Ona chi 19 kawabimenyere. Hello? Wasibota? Kamare bano burwire. Omurwire na shashata. Yeah, it went kwa 24 hours. Yeah. Na hatu wisha no shanga ho. Ishe tulewa murwire kwa rwire. Yeah. Yes. Sebo kaware bano burwire. Wasibota shi? Nasibaje. Nanyenda kureba doctor. Kureba doctor nyino kwanza nakupima temperature, kilograms na pressure. Nakujanyenda kora doctor. Noza kumpema ebyo nagambira obo okupema nyenda kora doctor. No mpema nonda kunguza. Ituhani ebyo ndyo tukora kandi abo kureba doctor nobazisha shoye mutwaraje ebiri. Kajiri. Mutware ebiri yachi. Nakujanyenda kora doctor kunkuba nimweterita karyugura uchumanyuta. You have to pay 20,000.